Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Sanmdi 21 Out. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Departman Lanplwa pe ankouraz le de lotel Constance isi pour kree bann kondisyon favorab pour atir plis Seselwa pour travay kot zot, la ki sa group travayer Morisyen ki ti'n vin ed zot in kit pei. En syantis Seselwa i montre atraver resers ki labita mangliye lo Aldabra pe kontinyelman agrandi sak lannen, konpare avek labita sa lespes ki pe diminyen lo kote mondyal. Bann zanfan pou konn plis lo zwazo golet atraver en liv ki fek pibliye. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel i organiz en sesyon formasyon pour son bann enstrikter premye swen, pour zot ganny nouvo teknik lo fason pour administre premye swen. Aprezan pas lo detay. Departman Lanplwa in dir ki i pe kontinyen travay avek le de lotel Constance isi pour ki zot ranforsi zot kanpanny pour anploy plis travayer Seselwa. Sa sirtou swivan sitiasyon an Zen kot sa de lotel ti bezwen fer vini en gran group travayer Morisyen pour ede avek zot loperasyon, akoz zot ti napa ase travayer pour donn servis lakantite kliyan ki ti pe ogmante. La ki sa group travayer in retourn Moris bomaten, lanfaz pe mete lo nesesite annan Seselwa pour pran sa bann pozisyon dan lotel. Apre sa 2 mwan ki zot in travay kot le de lotel Constance isi, sa group Morisyen i kit pei parey ti'n agree. Se group Constance ki'n kouver kou sa vol Air Seychelles pour sa 81 travayer retourn dan zot pei. Byen pase, mersi Sesel. Peace and love. En dernyen mesaz, en pti salanm, sagren pour kit Sesel, me eksite pour retourn Moris. Dapre reprezantan sa group, Karen Seblin, i pou en leksperyans ki zot pa pou bliye. Tou in pas byen, sete en very nice experience pour nou. E byensir, nou'n ganny letan pour vizit en pti git partou avek bann lezot ki zanmen vin Sesel, e ti very nice. E nou pe les zot, e mon sir ki zot pou reisi, e mon dir zot bonn sans e bonn kontinite. Nou pe al an quarantine for 14 nights, even if we are vaccinated, this is the law in Mauritius. And byensir, apre nou 14 zour, nou annan 2 zour konze e nou get back to business. Sa 81 travayer Morisyen ki ti ariv dan pei an Zen ti pe asiste lotel Constance Ephelia e Lemeria Praslin. 51 ti pe travay lotel Ephelia e larestan 30 ti baze Praslin. Toulede lotel in apresye sa sipor ki sa group travayer in anmennen. Nou Seselwa avek nou bann task force team, zot in kapab interakte avek lo toulede kote, so zot in learn from each other, mon kapab dir. Akoz in plis, i pa'n en training session, in plis konman en task force pour vin asiste lotel dan sa bann moman difisil. I think in terms of COVID, you know, during this situation, a lot of things are happening, and it was great that we could find a quick and inventive solution to tackle this problem. But it was a punctual problem. The hotel was pretty full, with a lot of very demanding guests expecting excellence, and we had a strong shortage of team members, which did not allow us to maintain those standards. So when they came here, it was like a plug and play, if I can say. We just had to train them a little bit, just explain them how we do things here, particularly in Constance Lemuria. But they already knew how to work, and they already knew how the Constance standards work and apply. So that was really quick for them to integrate the operation and be effective in their work. Departman Lanplwa osi i satisfe ki diskisyon e lagreman ki i ti annan avek le de lotel Constance in ganny onore. Pandan sa peryod ki sa bann Morisyen ti la, Constance Ephelia in kapab rekrit 86 travayer Seselwa. Sa lotel in menm etabli serten kondisyon travay pour kontinyen ankouraz Seselwa pour vin kot zot. Nou annan en bon pe Seselwa ki lo flexible hours e lo casual basis as well. So, i en keksoz ki nou pe ankouraze. Petet bann paran ki annan zanfan ki pa kapab fer night shift, so nou ankouraz zot lo bann flexible hours e lo casual basis as well. Nou osi annan daycare facilities ki free of charge, nou provide free meals, free, zot pa bezwen peye at the end of the month, so ki bann paran osi kapab anmenn zot zanfan veye letan zot pe travay. So sa i en keksoz ki ki nou pe ankouraze, espesyalman pour bann single parents, petet i difisil pour al drop off zanfan daycare apre vin travay. Si zot pe vin shift 7 er, nou daycare i ouver from 7 er until 4:30, Monday to Saturday. Zofisye responsab Mouvman bann Travayer, Benilda Cupidon, i dir ki Departman Lanplwa pe travay avek sa de lotel pour ki zot kontinyen avek zot kanpanny pour ganny plis travayer Seselwa. Sa departman i refer bann dimoun ki pe rod lanplwa avek sa de lotel e kot i annan mankman, i osi annan progranm reskilling ki'n komanse pour dimoun mye ganny plase dan bann pos ki annan an se moman. Madanm Cupidon i dir ki Departman Lanplwa pa pe ganny sa bann kalite demann ankor pour en gran group travayer etranze vin travay dan pei, parey dan ka sa de lotel. Toudmenm, sa departman i ankor pe resevwar laplikasyon GOP pour travayer etranze, plis demann i pour travayer konstriksyon, tourizm e bann laboutik. I dir bokou bann laplikasyon i demann pour renouvleman bann pos. Par egzanp, ou pe ganny apepre ou 2500 laplikasyon ki nou'n konsidere. So sa i demann lo kote travayer etranze sa, en. Apre ou pe annan ou bann biznes ki zot, nou pe kontinyelman travay an partenarya avek zot, kot ler zot apros nou, i pa mean ki neseserman zot pe target etranze, me nou met lanfaz lo ki zot ale, zot fer sa bann lavertisman, bann kanpanny, parey nou'n fer avek lotel Constance, be nou travay ek zot pour en pe letan avan. E apre, la, ler nou'n fini exhaust tou sa bann opsyon, la, then nou gete, be kwa ki zot pa'n kapab rekrite lo kote marse. Be selman nou vwar ki sa bann demann pour travayer etranze i kontinyelman vini. En? So, parey mon pe koz ou, nou'n ganny nou apepre 2700 laplikasyon. Madanm Cupidon i dir ki annan apepre 100 laplikasyon GOP ki Departman Lanplwa pa'n aprouve, kot in demann sa biznes pour rod Seselwa pour sa bann pozisyon. Akoz nou, nou travay an konzwentman avek bann diferan divizyon dan Departman Lanplwa. Savedir i annan sa divizyon ki li pe anrezistre job seekers. So, si nou pe vwar pour dir i annan dimoun ki annan sa potansyel, sa abilite, i annan sa ledikasyon ou skill, ki ti kapab ganny refer pour sa louvraz, e i annan sa bann legzersis ki ganny fer, la alors, sa bann pos pa ganny konsidere, pa ganny aprouve, e sa biznes, nou dir li koumsa, be i annan Seselwa ki kapab fer sa louvraz dan sa bann lenstans koumsa. Ou sinon osi nou, nou pe kontinyelman regard marse lanplwa ki pe arive. Parey si nou vwar i annan bann domenn kot nou konnen i annan group dimoun ki pe ganny train, kot nou konnen i annan bann graduates ki pe fini lekol. Tousala i bann fakter ki fer ki bann pos pa ganny konsidere e sa bann biznes i ganny ankouraze pour zot ale pour al rod en Seselwa. Madanm Cupidon i dir ki antretan sa departman pe kontinyen son travay lo meyer fason pour enplimant ler travay ki fleksib. Alafen di zour, sa bann anplwayer osi pou depan natir zot biznes, pour zot gete how best, sirtou ek sa sitiasyon COVID la, nou'n war pour dir ki bokou bann biznes in bezwen aziste. So, i en kestyon ki nou'n koz lo la, me selman bokou zot, zot in take it on board, e dan en fason ou en lot ou war pour dir zot pe sey aziste zot loperasyon pour sey fer sa marse. En? So, in vin, mon kapab dir, i annan serten devlopman dan sa area. E i en keksoz ki nou pou kontinyen koz lo la pour nou kapab konmsi promote. But sa biznes prezan li bezwen vwar how best i kapab fit sa dan son working environment li. Resers i montre ki labita mangliye lo Aldabra pe kontinyelman agrandi sak lannen, pandan ki sa menm labita lo nivo mondyal pe perdi. Annabelle Constance, en syantis Seselwa, in fer sa resers ki'n pibliye dan en magazin lasyans ki montre ki popilasyon mangliye lo Aldabra selman in agrandi par 60 ektar dan lespas 20 an. Popilasyon mangliye lo Aldabra i kouver en lespas grander 50 laplenn foutbol, en sirfas ki menm pli gran ki distrik Grand Anse Praslin. Sa i ki kantite sa lespes plant in pouse en pti pe partou lo lakot zil Aldabra pandan 20 an. Me, pour syantis Seselwaz, Annabelle Constance, rezilta son resers i tre optimistik, an menm tan enkyetan. Vreman optimistik dan nou ti'n gannyen sa rezilta, selman nou'n osi vwar ki menm si i annan sa gran kantite mangliye ki nou'n gannyen dan sa dernyen 20 an, zot ankor vreman anba menas bann lefe sanzman klima. Resers Annabelle in ganny pibliye dan en magazin lasyans tre prestizye apele Elsevier. Sa resers i montre kwa ki arive ler en labita proteze pa ganny afekte avek bann aktivite eksteryer ki enkli aktivite imen. I I montre ki mangliye i profit pli byen ler zot pa ganny afekte par lafors laroul. I osi en lendikasyon lo fason ki lefe o nivo lanmer pe afekte planet Later. Sanzman klima i reel e ki i aport en vre menas pour sa bann labita, e ki nou pou bezwen, dan en fason ou en lot, sey mitigate son lefe akoz i kapab en bann lefe ki vin vitman, e i kapab bann lefe ki pran en pe plis letan. Selman i dan tout fason en menas pour mangliye. Annabelle i dir ki i swete rezilta son resers ava ed bann ki konsernen pour pran desizyon lo proteksyon labita mangliye, an vi ki i annan en rol tre enportan pour zwe dan lanvironnman. Annabelle, ki sorti Makabe, pe aktyelman fer son letid doktora Zurich, Laswis. E nou reste touzour lo en size lanvironnman, sa fwa si konsern bann zanfan ki kapab konn en pe plis lo zwazo golet ki trouve lo Bird Island. Sa i atraver en nouvo liv pour bann zanfan aze ant 8 a 12 an, ki en eksper Britanik dan letid bann zwazo in fek pibliye. Sa liv i apel Sutina's Story. In osi ganny serten lasistans finansyel avek SeyCCAT ki'n enprim sa bann liv. E sa liv in ganny ekri par Kaa pour kapab edik bann zanfan lo fason pour protez sa lespes. Dan sa zistwar Sutina's Story, eksper Britanik Chris Fear i retras lavi zwazo golet atraver leksperyans en femel golet, Sutina, depi avan ki i eklo ziska i ariv staz adilt e li osi konmans ponn dizef. I osi retras plizyer defi ki in fer fas avek. Zwazo golet oubyen sooty tern an Angle, i en zwazo delo sale ki viv dan bann rezyon tropikal tel ki Losean Endyen e i kapab ganny trouve lo Bird Island. Sa zwazo i tourn lo later zis letan in ariv zot ler reprodwi e fer zot fanmir zot osi. Sa i ant Me a Septanm. Se sanmenm sa zwazo ki ponn dizef zwazo ki bokou dimoun i kontan. I was born in a huge bird city on a beautiful tropical island. Hundreds of thousands of us visit this island each year to lay our eggs and raise our families. Humans call this place Bird Island. Gabriel Sizet, en garson 12 an ki kontan lir, i war sa zistwar lo sa bann zwazo vreman enteresan. I montre ou mannyer lavi i ete par lizye en sooty tern. Ladan i montre ou kwa ki zot bezwen pas ladan, ki zot bezwen fer pour zot anpes zot kapab al extinct, epi bann danze ki dimoun i fer ki kapab afekte zot eta. Non, mon pa deza manze. Kwa ki'n fer zot deside sanz plas kote zot pou parey lay zot eggs, kote zot pou, wi. Epi mannyer humanity i afekte zot. Apre ki Gabriel in lir sa liv, in dir ki i kontan ki i pa'n deza manz ni enn sa bann dizef golet. Se zisteman avek bi pour konsyantiz dimoun lo defi ki sa popilasyon zwazo i fer fas avek, ki Chris Fear, sa eksper Britanik ki'n fer en pe plis ki 50 an letid lo sa zwazo, in ekri sa liv. I dir ki in ekri sa liv apre ki i ti'n deza ekri en liv pour adilt lo sa zwazo, menm apele Orange Omelettes and Dusky Wanderers. I dir ki in ekri sa liv apre ki i ti'n deza ekri en liv pour adilt lo sa zwazo menm apele Orange Omelette and Dusky Wanderers. E se la ki i ti realize ki i osi bezwen fer bann zenerasyon ki pe grandi konn en pe plis lo sa zwazo. There's a complex of issues that sooty terns face, and the school children now are going to be the custodians of what happens in the future, and, you know, they need to know about the problems. So I'm hoping that the book embraces all these different aspects in a simple way that they can understand. Robert Mondon, en ansyen ansenyan matematik ki'n fer bann desen dan sa liv, i dir ki i vreman apresye sa leksperyans malgre bann pti defi ki'n fer fas avek. Gradually, though, I found that flapping my wings started to lift me off the ground. Non, i annan desen ki'n al en zour akoz i depan kote letan lib ou annan. I annan desen kot en semenn. So an tou apepre en 6 mwan koumsa. Zis pour ganny, e selman i annan desen ki'n ganny retouse akoz mon pa en eksper zwazo. E nou teste, mon teste lank, travay ek lank. I pa ti pe donn sa zimaz ki mon ti anvi. Mon teste wax, mon teste lapentir delwil, lapentir delo, akrilik, pa'n marse menm. Pa sa ki, i pa ti pe rann mwan mon ti anvi. E finalman, mon settle lo keksoz pli senp, lo kouler. E i marse. En parti dan prosesis pour fer sa liv ti ganny finanse par SeyCCAT. Sa ti apre ki en proze relye avek bann zwazo ti'n deza ganny enplimante. Enn i enteresan, i pour ledikasyon manrmay ek lazenes, me pli enportan pour nou, i en proze ki actually build lo en lot proze. SeyCCAT an 2018, nou ti finans en proze pour regarde kote sa bann sow turtle ti ale apre zot in ne, sorti Bird Island. E la nou'n vwar ki en keksoz vreman syantifik, nou war en zistwar ki en zanfan i kapab konpran, e nou espere ki zanfan i servi sa liv pour aprann plis lo lanatir, lo nou lanvironnman, e enspir zot pour pran en karyer dan lanvironnman. Chrisphy e Robert Mondon i swete ki bann zanfan a apresye sa pti zistwar lo Soutinaz Story, en golet sorti Bird Island. Sa bann liv pou an vant a en pri abordab e 200 kopi pou osi ganny distribye dan bann lekol. The other big danger is from the egg collectors who walk through part of the nesting area each morning, picking up all the eggs that they find. Some years we have been lucky. Bann enstrikter sorti kot Sosyete Lakrwa Rouz isi Sesel, ki abitye montre dimoun mannyer pour donn premye swen, in swiv en sesyon formasyon lo nouvo fason donn sa bann swen ki'n sanze akoz pandemi COVID-19. Sa nouvo fason fer i tonm dan kad en revi ki Federasyon Enternasyonal Lakrwa Rouz i fer tou le 5 an. Viris COVID-19 pe sanz fason ki premye swen i ganny donnen. Avek sa pandemi, ti toutafe normal ki sa dimoun ki pe donn premye swen i respir dan labous sa dimoun ki an detres. Me la sa pe sanze. I pa rekomande ki nou fer mouth to mouth, me selman you go straight to chest compression, you can do the chest compression. And lot fason observe si sa dimoun pe breathe, se gard son chest movement. Akoz lontan nou konnen pour dir, pour check breathing, nou bezwen look, listen and feel. Avek pandemi, nou pe ganny demande pour evite fer sa mouth to mouth. Ou kapab kontinyen fer parey ou abitye fer, but si ou santi ou konfortab dan ou bubble dan lakour, kot ou abitye ek ou bann dimoun, ou si ou anvi santi ou konfortab, ou pa santi ou dan risk, you can still go ahead and do as the normal. E si ou pe santi ou pou met ou lekor dan risk, plito fer zis the compression. Sa ki nouvo osi, se lafason ki nou impart, nou teach first aid. E anvi ki i koz plito lo bann diferan metod. Par egzanp, avan nou focus zis lo sa practical, face to face and what not. Me la i annan bokou lanfaz ki ganny mete lo bann online learning. Epi bann lezot metod, parey servi games, sirtou avek bann diferan group ki pa neseserman literate. Akoz first aid nou kapab montre tou dimoun. Sosyete Lakrwa Rouz isi Sesel in alor organiz en sesyon formasyon pour en kenzenn son bann enstrikter premye swen pour zot aprann lo sa bann nouvo fason donn premye swen. Sa sesyon i osi tonm dan kad en revi ki Federasyon Enternasyonal Lakrwa Rouz i fer tou le 5 an pour met zot azour avek bann nouvo devlopman. Federasyon Enternasyonal i met ansanm ki tou le 5 an, i annan en gid ki i fer sorti, e sa gid i ganny met ansanm baze lo bann diferan lenformasyon ki'n ganny anmase for the previous 5 years. E si nou le, nou kapab dir pour dir sa dokiman i kontyen bann levidans lo bann practices ki'n ganny fer, e i donn gidans lo kwa ki mars pli byen, kwa ki nou devret aret fer, oubyen kwa ki nou devret azoute. E dernyen gid ki'n sorti la, sa gid pour 2020. E ladan, si ou le, i napa bokou sanzman per se. I zis, si mon kapab dir, i annan plito bann adisyon, bann lezot fason fer. So, i en proses, i en practice, si ou le, dan federasyon ki sa, akoz en bon pe apepre plis ki 20 an ki federasyon pe fer sa process. Se Madanm Colette Servina ki'n diriz sa sesyon formasyon, vi ki Federasyon Enternasyonal pour Lakrwa Rouz in resaman rekonnet li konman en dimoun ki kapab evalye diferan sosyete Lakrwa Rouz pour zot ganny akredite avek Federasyon Enternasyonal. Avek pandemi COVID-19, Sosyete Lakrwa Rouz pa'n kapab donn bokou sesyon formasyon lo premye swen. Sa bann formasyon i en sours reveni enportan pour sa lorganizasyon. Nou first aid training ki mannyer i marse, dizon nou bezwen ganny request sorti kot bann lorganizasyon. E once bann lorganizasyon request zot training avek nou, nou advise zot ki kalite training ki nou, nou fer. Besides sa, prezan zot bezwen deside ki kalite training ki zot anvi ofer zot bann staff. Annan training ki nou apel Save a Life. Li i zis en one day training. Apre nou annan the basic training, i 2 days training. And then we have the practical training, i 4 days. E apre osi, pandan lepase, nou'n sey devlop curriculum pour bann lorganizasyon parey bann home carers, zot annan zot syllabus spesyal ki nou'n travay lo la. Lannen pase, nou'n pas atraver difikilte avek training, vi ki COVID. Nou pa'n pratik li preski ditou, e sa lannen nou deside la, between sa letan la, for the past 6 months, napa nanryen osi ki'n ganny fer. E la nou dir pour dir nou bezwen train nou bann first aid instructors before zot al lo field, akoz i annan bann nouvo guidelines ki'n ganny met an plas. Plizyer rezidan kot lakour dimoun aze Larivyer Anglez in ganny zot linet e lezot in ganny loportinite pour teste zot lizye. Sa i dan kad en progranm ki Konsey Nasyonal pour Dimoun Aze, lekip Optic Seychelles ansanm avek Lions of Seychelles pe fer kot lakour dimoun aze. Sa progranm i ede pour detekte e adres problenm vizyon ki tre komen parmi popilasyon dimoun aze. Madanm Mary i parmi sa dizenn rezidan ki ti pe teste son lizye bomaten. E dapre li, i annan plizyer lannen depi ki in fer en tes lizye. Alor, sa progranm pour teste lizye ki lorganizasyon Lions of Seychelles in vin avek, i ideal pour bann rezidan lakour dimoun aze. Sirtou avek bann konstrent ki COVID-19 in anmennen, sa bann rezidan pa bezwen deplase e i fer li pli fasil pour detekte si i annan okenn problenm avek zot vizyon. Dokter in fer tes avek mwan, sa kestyon ki lo papye, in fer mwan lir, mon'n oubliye avek. Pli tar fer mwan konnen si annan problenm e fer apel mwan. Parey dan sa bann letan koumsa, bann dimoun aze zot pa pe kapab al swiv zot bann tretman kot lopital akoz vi ki restriksyon ki'n ganny ranforsi akoz COVID-19. E i osi en gran loportinite akoz parey nou konnen ler en dimoun aze son laz i monte, so i annan bokou problenm medikal ki zot rankontre, parey bann sight impairments. So sa screening i vreman enportan pour dekouver, detekte tou bann lezot maladi ki annan ki zot kapab gannyen avek zot lizye. Lions of Seychelles in organiz sa progranm avek led son fondater, Msye Ramini, e osi avek led sponsor MCB Sesel, an kolaborasyon avek lekip Optic Seychelles. The United Nations have realized that there is a need to focus on vision, and 193 countries came forward in United Nations to endorse a resolution where everybody's health in the world should be protected at any cost, and we've decided that this will be a nationwide project covering all the elderly homes. We have done two homes already where we are screening the elderly residents, and then depending on the outcome of the examinations and screening, we've been providing them free glasses. Lakour dimoun aze Larivyer Anglez i trwazyenm lakour dimoun aze pour resevwar sa led, apre Plaisance ek La Retraite. E si tou i al dapre plan, Pointe Larue i sa prosen lakour pour benefisye. Zenn ki'n partisip dan aktivite organize pour selebre 28yenm edisyon Festival Lazenes in ganny rekonpanse. Plizyer aktivite ti ganny organize kot bann zenn in ganny sans demontre zot talan e ogmant zot konesans. Ganyan premye pri dekorasyon gato, Stephy Joseph, dezyenm pri Jean-Luc Bell e trwazyenm pri Hannah Lesperance. Zot ti parmi 10 partisipan dan sa konpetisyon e zot ti ganny 1 erdtan edmi sakenn pour dekor en gato. Sa bann zenn aze 17 a 30 an ti pe demontre zot talan e kreativite. Serten partisipan i deza pe pratik sa metye e pour serten ti zot premye fwa. Partisipan ti bezwen servi bann zengredyen ki ti a zot dispozisyon. Serten ti'n fini dekor gato byen boner e lezot ti ankor pe deside e pran zot letan pour donn en latous final. Bann partisipan i dir zot ase satisfe avek deroulman sa konpetisyon. Mon krwar nou pe esey debrouye, mon krwar nou tou. Eski ou krwar ou kapab konport? Mon krwar mon preski ok la, zis bann finishing touch. Yeah. Depi ler mon'n vini, mon'n war ti en problenm pour mwan pour bat sa lakrenm ek mon lanmen. Akoz konnen labitid, mon abitye fer avek masin. Bezwen pran en pti git lenerzi pour fer avek lanmen, konnen ler ou fini lanmen i mor, selman anyway, mon pe al ase ok. Pa tro mal, mon kapab dir, selman mon premye konmansman ti en pe tough, akoz labitid prefer monte lakrenm dan masin. Me mon ti war li en challenge as well pour get back to the basic, wi. Mon war li tre byen, mon ti kontan konmsi si fer li pli souvan. Mon annan bann abilite deor. Ou deza fer sa oparavan? Deza fer oparavan, selman mon pa'n tro fer li souvan. Selman mon dimoun ki creative. Alor, mon deside pran sa sans pour partisipe. Ou kapab sorti venker dan sa konpetisyon? Bon, pa dir mon kapab, mon bon, pe en pti pe pli avanse ki mwan la, selman toudmenm mon eseye. Ganyan premye pri dekorasyon gato, Stephy Joseph, ki en zabitan La Retraite dan distrik Anse Etoile, ti fer kado son gato rezidan kot lakour dimoun aze dan sa distrik. E pour tou sa bann dimoun ki'n donn nou sa kontribisyon, mon santi mwan, mon byen kontan de lapar tou rezidan osi ki isi avek mwan. Master Chef Antoine Siméon i dir bann progranm parey i vreman enportan pour bann zenn demontre e devlop zot talan dan patisri e lezot domenn. Wi, i en keksoz ki vreman bon pour nou ankouraz bann zenn pour kapab bouz keksoz, parski nou pe rod tou dimoun dan nivo job, nou pe dir dimoun pour rod en fasi dan nivo tourism. Se ki la pour ankouraz zot pour dir sa i annan sa bout laba, zot kapab perfeksyonn sa skill. Demen zot join STA avek sa bann ki zot annan basic skill, so zot kapab perfeksyonn sa skill e i pou ankouraz zot pour vwar pour dir, be si mon fer li byen, avek lentere, mon kapab grandi dan sa metye, swa mon pti biznes, swa join tourism, so i annan sa prospek ladan. So, i en bon linisyativ pour ankouraz bann zenn dan sa laliny koumsa. Apard konpetisyon dekorasyon gato, ti osi annan konpetisyon spelling bee, sa i en konpetisyon eple diferan mo an Angle pour regard zot kapasite. Bann partisipan ti sorti lekol primer, segonder e osi lenstitisyon pos-segonder. G R A D U A T E, graduate. A N U N C I A T I O N, annunciation. Zot ti partisip dan zot kategori respektif. Ganyan kategori primer P3 P4 i Roland Dingba, sorti lekol primer Anse aux Pins. Kategori P5 P6 i Alisha Zemia, lekol primer La Rosière. Nivo segonder, kategori SNSD, ganyan premye pri i Maïve Pillay, lekol segonder Plaisance. Kategori S3 S4, premye pri in al pour Helen Yanfi, sorti lekol segonder Anse Boileau. E pour kategori lenstitisyon pos-segonder, i Mariella Marie, sorti SAIT, Lenstiti Formasyon bann Ansenyan. Sa bann ganyan ti ganny zot pri kot klotir 22yenm Festival Lazenes. Ti osi annan lansman progranm The Seychelles Youth Ocean Explorers. Sa i en progranm konservasyon lamarin ki enkli son laspe sansibilizasyon e formasyon. Rodney Bone, ki responsab sa progranm, i dir sa proze pou benefisye tou zenn ki anvi fer karyer dan domenn maritim. Sa klib li menm, apard zis anmenn manrmay snorkeling, fer resers lo dan mangliye, fer resers lo koray, nou anvi anmenn zot osi sa laspe pratikal. Lebi se pratik, se ki menm si zot al lekol maritim, oubyen i annan ki anvi al deor study further studies, zot konnen kwa ki zot pe antre ladan. E zot konn osi fer en pe first aid, vi ki nou pe deal ek delo sale, an ka si zot frer, zot ser i an danze, zot kapab fer en pe first aid. E mon vreman kontan pour war bann lekol ki'n enterese, ki'n groupe, ki'n ralye pour nou swiv e fer sa klib vin an realite. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Penny Belmont, i dir proteksyon e prezervasyon lanvironnman i annan en plas spesyal lo kalandriye aktivite sa konsey. Manmzel Belmont i dir i satisfe avek bann aktivite ki sa konsey in organize e i apresye partisipasyon bann zenn ki'n tre aktiv e kreativ, bann partner ki'n ofer zot sipor e bann travayer sa konsey ki'n ede fer sa 22yenm edisyon Festival Lazenes en sikse. Nou pa kapab fet en lazournen oubyen en semenn lazenes san mazin sa ki otour nou, nou lanvironnman, nou delo sale. Sa semenn in en semenn ki annan bokou aktivite, in tous diferan laspe zenn, swa dan finans, swa dan lekonomi, swa dan zot akademi, menm si avek Lasanble Lazenes, me selman i fer nou vwar pour dir bann zenn in pare e zot ankor anvi e zot annan sa laswaf pour fer zot bann aktivite. SNYC pe sanz en pti pe son manda e nou pe ankouraz plis zenn pour kree bann platform parey sa ki zot in fer ozordi. E ozordi zot in montre mwan pour dir bann zenn in pare dan diferan lekol pour zwenn ansanm, pour fer bann formasyon e ki nou pare pour nou fer lavans, pour nou kapab ed nou pei Sesel. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv bilten.